warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel aku, Suci Ratna. Di video kali ini aku mau berbagi tips bagaimana mengatasi batuk pilek pada bayi. Jadi aku mau nge-share apa aja yang udah aku lakuin dan udah aku kasih ke anak aku saat anak aku batuk pilek. Anak aku itu waktu itu batuk pilek waktu usia 2 bulan. Jadi dia masih full ASI, belum makan apa-apa. Hal yang pertama aku lakuin yaitu ngasih ASI sebanyak mungkin, sesering mungkin, agar dia itu nggak dehidrasi. Terus selain ngasih ASI, aku juga ngasih obat balur. Obat balurnya itu balsem bayi. Aku pakai merek yang Tresno Joyo, atau bisa juga pakai yang Transfulmin, itu juga bisa. Nah, selain pakai balsem bayi, aku pakai bubuk biji pala ini dicampur sama MHS sama minyak kayu putih. Jadi ini aku campur kayak dibikin minyak pijit gitu. Aku campur, aku balur ke seluruh tubuh bayi anak aku. Nah, kalau untuk balsemnya aku cuma taruh di dada sama di punggung aja. Terus kalau misalkan hidungnya mampet, itu aku kasih tumbukan tanaman kunci sama bawang merah. Itu aku taruh di ubun-ubun kepala bayi anak aku tuh. Terus yang ketiga itu dijemur waktu pagi hari. Jadi biar cairan di hidung itu kan ingusnya itu biar keluar gitu kalau dijemur, sambil ditepuk-tepuk bagian punggungnya. Nepuk-nepuknya itu kanan kiri, jangan di tengah-tengah biar dia bisa keluar. Nah, setelah itu tadi juga pastikan keadaannya itu dari mulai pakaian, tempat tidur, dan suhu ruangannya itu nyaman, jadi bayi bisa tidur dengan nyenyak. Jadi tipsnya nggak banyak, cuman itu aja tadi. Kasih ASI yang banyak, obat balur, sama jemur. Terus pastikan kondisi ruangan, tempat tidur, dan pakaian bayi itu nyaman, agar dia badannya kan kalau lagi sakit gak enak pasti ya rasanya, biar dia nyaman gitu. Kalau untuk obat balur yang tadi, ini aku kasihnya sebelum tidur. Jadi sebelum dia tidur aku kasih gitu. Alhamdulillah sih, selama kalau lagi batuk pilek gitu, aku kasihnya selalu pakai ini aja gitu, dari bayi sampai sekarang dia umur 1 tahun lebih. Kalau sekarang sih ada tambahannya karena udah 1 tahun, jadi aku kasih madu untuk daya tahan tubuhnya, untuk tambah. Tapi misalkan batuk pileknya itu nggak sembuh dalam waktu 3 hari atau lebih, kalian bisa bawa ke dokter atau ke bidan terdekat. Sebenarnya aku itu nggak anti obat, nggak anti dokter juga, tapi itu aku jadikan pilihan terakhir setelah usaha aku yang tadi tuh. Jadi misalkan nggak sembuh nih dalam waktu 3 hari, ya kemungkinan aku bisa bawa ke dokter. Tapi alhamdulillah selama ini ketika anak aku batuk pilek, aku coba pakai cara aku yang tadi, alhamdulillah sembuh gitu. Mungkin segitu aja video dari aku kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.